Nkosi, Ndlovukazi, Mhlekazi. Ngide kutofunza livi la uNkulunkulu kuLuka 23:46. Uthi Jesu namhla ngitawuba nawe eparadise. Lengide kuko sivese Nkosi kwekuthi Jesu uthi nawumemukela namhla akadelay Jesu kwekuthi ake sesiye enkantolo kuqala siyokhuluma kwekuthi wawendana wenda nje kodwa ngalesikhathi utimisela nje kwekuthi ngibuyela kuNkulunkulu ngoba Jesu lebekakudele emhlabeni kutolanza umuntu ambuyisele kuNkulunkulu umdali wakhe njengoba ke bekakadele lokho bekangaketeli kutawuthetha emaqala kuthetha emaqala kusengakafiki usengakabi ngumehluleli kwamanje usengumhlengi wemuntu usedele kutewuhlenga umuntu ambuyisele kuNkulunkulu wakhe lamdala akabongwe Jesu nakuke lokungikhathatako maswati lamahle ngikhathathwa ukuthi Jesu ubethelwe emthini eCalvary ubethelwe nebantu lababili kepha Jesu udele kutoba lanza bobabili into lengikhathathako ukuthi utoba lanza bobabili kepha akabuyi nabo bobabili iyangikhathatha lenzaba Ndlovu emhlaba kwekuthi Jesu sewubethelwe emnqamlezweni uphakanyisiwe leligama lelithi uphakanyisiwe lisho ukuthi kude longamboni noma ngabe bekamfisha kangakanani umuntu so yambona ngoba uphakanyisiwe akabongwe Jesu sekaphakanyisiwe ke asemnqamlezweni nawusuka lapha kuverse 39 lithi lelivi la uNkulunkulu kwakunalesinye sigelekeke ngala ngoba lamavi lathi namhla ngitawuba nawe eparadise atshelwa sigelekeke atshelwa umuntu lowonakele losoni asati kangakanani kepha atshelwa lo muntu uyaphenduka uthi Nkosi mane ube nami nawufika embusweni uthi ke Jesu ngiloku lengikutele kude ulanza wena hayi ke kusasa ngoba le ngiyakhona mina Jesu lithi iBhayibheli nakasuka angena lapha wandlula emathunjini emhlaba waya kulesithathu lizulu kungako athembisa lwala naye labethelwe nathi namhla ngitaba nawe eparadise lithi ke live la uNkulunkulu angakasho njalo kwakukhona lelesinye sigelekeke lelesinye sigelekeke sahlambalata Jesu samhalatisa sinaye sesithole emathuba ekuba na Jesu emathuba lamahle kuthethelelwa tonotaso kepha sangalinaki lelithuba esikhundleni sithathe lelithuba lona lolethe lelithuba samhalatisa samethuka oh haleluya kunento ke lengikhathathako ngalesi lesigelekeke ngiyajabula ukuthi Jesu weta kusilanza wasibuyisela uNkulunkulu kepha kunento lengikhathathako ngesigelekeke lesinye lesisedude na Jesu lesisemathubeni ekwemukela Jesu lesisemathubeni lamahle ekungena kulombuso wasezulwini namhla
esikhundleni sisebenzise kahle lelithuba sale abuse lelithuba. Akabongwe uNkulunkulu. Lithi ke leli Bhayibheli sahlambalata Jesu. Ngiyanaka ukuthi Jesu uphakanyisiwe sikuye sonke siyambona. Kepha kukhona lase badudane nalethuba labahlambalata Jesu. Akabongwe Jesu. Kunento lefike ingente ngiqhuqhe Maswati lamahle kwekuthi Jesu ubonakalisiwe kuqala emakhosini ethu. Wavetwa Jesu walethwa ngemakhosi ethu amphakamisa Jesu. Hallelujah. Wathi eMaswati nayi itho lefanele kunakwa ngunayi inkosi yemakhosi lena nami ngikhothama kuyo. Maswati khothamani kule nkosi seyibonakalisiwe ke le nkosi. Kepha kukhona eMaswati la ruje ngayo lento langakayidli lento. Akabongwe uNkulunkulu. Ngoba mhlekazi nawubona umuntu arujile ungazi uqaba ukuthi ugweve into bekayidla. Kanti cha bobo lento uyininzile nje lamlonyeni wangete wayimida kanzi lento la ininze emlonyeni ikuphila. Kepha yena wayininza nje emlonyeni wangete wayimida. Lento le ithini ke maKristu anamhla ithi kukhona labanye labana Jesu labamphakamisako nabo Jesu. Kepha abamphakamisi mbamba bathi Jesu inkosi banaye la. Kepha abakakaphenduki nasekufanelwe athi lo muntu ngiyaphenduka nami inkosi ngithethelele tamtono. Uyala kushiya emakhohlomba lamqabanise naNkulunkulu uthi sekala isiphambanweni sekagabe kholo lokulesinye isikhathi lomkhulu njengami. Kepha umkhanze lo muntu ahleti netinkontonkonto letinengi lathi Jesu ngitele kutakukuhlenga uphume kuletinkontonkonto bese sewemukela mina njengenkosi letawubusa kusasa phakade. Wena ngamukele ngikuthathe ngikuyise kulombuso waphakade. Kepha athi yebo ngiyakubona unjesu uyinkosi vele uphakanyisiwe eveni lakithi leMaswati. Vele livela kithi lakwemukela vele baprofetha kahle bathi lelive leli lilipulpiti la uNkulunkulu. Kepha mineke angivumi kushiya tinkontonkonto tami ngemukele wena ngoba letinkontonkonto tami kwamanje ngiyazuza. Bese sothi ke umpostoli Paul ngenxa yebukhulu bekumati konke lokwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngakushiya kukhona ngibenefita kubo. Kepha ngakushiswa yini ngakushiswa bukhulu bekumati kwekuthi lo muntu lo unembuso lomile phakade. Manje ngako ke ngiyashiya konke lengidume ngako nalengibhambadwa abangani bami ngako. Ngiyakuyekela ngithatha nangumuntu wembuso lomile phakade. Kepha ke ngebhadi wangete wawubona lona losigelekeke lombuso lo wambuliwe nanathi namhlanje Jesu Kristu aphakanyisiwe. Malingasigeji maKristu Maswati lamahle alingasigeji
nali lithuba lelihle sekaphakanyisiwe Jesu sesishumayela nangaye kepha asilahle tinkondonkondo kuqala singajaki kuyawushumayela tinkondonkondo tingakalahlwa ngoba kushumayela tinkondonkondo tingakalahlwa akusisithi ngalutho kufanana nemuntu arujile kuyawufanana nekuthi lento awuzange uyidla seyikuphila ifikile kuwe. Hallelujah. Bekufutele lithuba silisebenzise profitably ngesingisi. Hallelujah. Lelithuba leli kube bede umuntu lo tawuhamba la esontweni lesive athi mina Nkosi ngisele bekungathi ngabe sithi eMaswati namhlanje akathi Nkosi yiba nathi thina sonke embusweni wakho kube bede umuntu lothi hayi mina ngisala etinkondonkontweni tami umuntu ashiye etinkondonkondo takhe athi Nkosi mane ngingasali lapho babiza labanye Nkosi ube nami. Hallelujah. Ngihlushwa indvodza lenye lengalahlanga tinkondonkondo ngoba tinkondonkondo tiyahawukeleka mhlekazi. Tinkondonkondo tiyabukeka tinentintho letitikhomba ukuthi unganjinga noma namhla lento iphikwa ukuthi inebungoti kuthiwe ayinabo bungoti kepha ingoti ikhona noma namhla ingakabonakali mhla Jesu ayawuhlala isihlalweni sebukhosi iyawubonakala lento ukuthi ingoti lento bekufaneleke namhla silahle ikhona inhle ibenefita labanengi kepha thina eMaswati le inkosi yethu yathi kuyekeleni konke lokhu thathani nayinto ikuphila ibuya ezulwini lento le thina angathi thina eMaswati siyawufike sithini ngoba simphike silayelwe ngemakhosi ethu bekufanele sithathe ngatoti mbili lento kubede ngisho linye liSwati leliyathi wena Jesu nawe indvodzana yemuntu sisinziso sinzise nathi sehle lana kanti udele kutawuhlenga thine bekufanele sikhothame ngawo omabili emadolo sithi eNkosi siyakwemukela lendvodza le kwathiwa ayihambe nasifunza Samuel uthi le athi Jesu Kristu ahambe ayobulala konke kwema-Amaleki. Nayifika lendvodza yafike yakhanza tintho tema-Amaleki letinonile yakhanza timvu tema-Amaleki letinonile yakhanza lendvodza tinkomo tema-Amaleki letinonile yakhanza lendvodza kunenkosi lengamele letintho tema-Amaleki letinonile lamadvodza angede abulala konke asathatha lokunonile. Nayisathi lendvodza iyabuya njengoba beyithunyiwe uthi umprofeti kaNkuluNkulu yehe seyini lekhala emva kwakho uthi ke nakayiteka loyo ekunene uthi hayi sibone kwekuthi leti letinonile sitatihlabela nkulunkulu ingoti yetintho letinonile tema-Amaleki watithatha wathi besithi ngalelo langa uNkulunkulu wamala wathi sengikwalile ngoba uNkulunkulu akajatshuliswa ngiminikelo lenonile kepha ujatshuliswa kulalelwa nakathi lokhu kushiye ukushiye ukuthanza
nangabe singemaswati singafuni kwenta njani kushiya tinto tema Amaleki yebazalwane lokumemetela livangeli singakakushikwe ma Amaleki siqala emanga ukuthi siya embusweni sisehlazweni thine sibantu bekuhawukelwa ukuthi Jesu sekabonakalisiwe sesidudane naye sesimshumayela ngisho emakhosi lamanengi ayamenyanya Jesu akafuni kushunyayelwe ngaye thine sinenhlanhla simemeta embi kwemakhosi kepha thine lesimemetela ngaye bese sikhanza siphethe tinkontonkonto singakamemukeli yena mbamba asilahle tinkontonkonto tethu nang Jesu uphakanyisiwe nanamhla bekungakafanele kube khona lo tawuphuma bese kuthi kangibite nje iroad call ngibite manje altar call bantu basonzele basinziswe kube teliswati letawuphunyula Jesu sekaphakanyisiwe la aliphume nje liswati liphume netinkontonkonto talo bekufanele simemukele Jesu Kristu athi yes ngiyabonga naku lengakwenda namhla aye kuNkulunkulu afike athi nali lifa lakho ngibuya kuyawulilanza eSwatini Nkosi Ndlovukazi Mhlekazi